Eski zot kone ki 1 lor 100 dimoun li kapav atinn lotism? Bon, zordi mo pou rakont zot zistwar de enn ONG ki apel Autisme Maurice. So zistwar inn koumanse avek kat mama determine, kot zot zanfan inn atinn par lotism. Se Géraldine Alifon ki ti vinn avek linisiativ pou kre Autisme Maurice, kot li ti mem kit lafors polisier pou trouv enn solision pou sa bann zanfan la. I met Geraldine through a mutual friend who told me that her son also had similar traits to Ilyas. And then she advised me to go to APIM for intervention Précoce. And it was there that we met Corinne and Clotilde and we decided to set up Autisme Maurice. Mo vinn la par rapor a mo garson, parski deza alepok, 20 an de sela, pa ti ena lekol ki ti aksepte li. E ansam avek kat mama, nou desid pou fer enn asosiasion. Vi ke mo ena bann zimo e enn otis ladan, kouma mo dekouver Loïc otis, parski Mirakel pe grandi normalman. Alor, swit a sa, nou al kot pediat. Pediat inn konfirme ke Loïc li otis e mo pran mem semin ki preske tou paran pran, al APIM, tousa. Me al APIM, mo zwenn bann paran ki pe rod fer enn asosiasion, de paran. Fonde an 2009, Autisme Maurice avek sa kat fondatris la, zot inn transform lavi de nonbre zanfan atraver nou ti zil. Sa ONG la ti koumans kouma enn ti group de soutien, kot zordi sa inn evolie. E zot ena de etablisman ki sitie a Caledine e a Quatre Bornes. Pa fini, zot ena mem enn lekip de 37 staff e 55 zelev total. Zot osi inn finn devlop bann servis spesialize dan ladiagnostik, terapi e edikasion, tou konsi pou ed sa bann zanfan la atenn zot full potansiel. Comme on dit, c'est pas une maladie, c'est une condition d'handicap que nous devons avoir l'amour pour travailler avec les enfants. C'est au fur et à mesure qu'on a commencé à travailler avec les enfants, on doit premièrement commencer à connaître les weaknesses et les strengths des enfants. Comme ça, nous aussi, en tant qu'éducateurs, nous pouvons savoir dans quelle direction aller, comment travailler. Pour gérer les enfants, on a plusieurs activités pour les calmer. Il y a des enfants qui ne peuvent pas avec le bruit. On doit chercher des activités qui sont appropriées. Il y a des enfants qui sont plus sensoriels, qui aiment bien le toucher. On doit avoir plusieurs matériels adaptés pour eux. Maintenant, il y a des enfants qui sont violents aussi. Nous, en tant qu'éducateurs, nous devons prendre sur nous et comprendre pourquoi l'enfant réagit comme ça. Parce que bien souvent, il y a des enfants qui sont malades, ils n'arrivent pas à s'exprimer. Alors, c'est à nous de les calmer. Pour les calmer, il y a la classe sensorielle, il y a des petits jeux soft qu'on les donne. Et des fois, on met une petite chanson pour les calmer, le chant aussi. Il y a plusieurs stades de l'autisme aussi. Il y a des enfants qui sont verbaux, ils arrivent à s'exprimer, mais par contre, ils ont des comportements que nous, en tant qu'éducateurs, nous devons savoir comment les calmer. Justement, les emmener faire un tour dehors, sortir de la classe juste pour cool down, pour se calmer. Dans les situations que les enfants non-verbaux et verbaux, nous utilisons les pictogrammes pour faire des demandes, comme pour manger, aller aux toilettes, garder le silence pour ne pas crier aussi. On a des rules qu'on met dans la classe. On apprend aux enfants comment respecter les amis, comment ne pas frapper, tout ça avec les pictogrammes. Lucie, c'est à travers Lucie que j'ai su l'école Autisme Maurice. Et c'est à travers Lucie aussi que ma famille inn resi rant dan lorganizasion, l'ONG de Autisme Maurice. Et pour nous, ça a été vraiment, vraiment bénéfique parce que Lucie ti al dan enn lekol normal, maternel normal. Li pa ti pe kapav sosialize, donk li pa ti pe kapav fer kamarad. Elle avait vraiment des difficultés à aller vers l'autre, aller avec un autre enfant. Au fait, c'est le jour de son anniversaire que j'ai vu ça dans les photos, que pour son anniversaire, en principe, enn zanfan, kan li pe pran foto ek so bann kamarad, li bizin pe riye, li happy. Mais Lucie n'était pas comme ça. Lucie était triste. Elle était très renfermée sur elle. Et à ce moment-là, je me suis demandé si elle n'était pas elle aussi autiste. C'est à ce moment-là que j'ai demandé au docteur de Mogue si elle pouvait voir Lucie aussi. Et à ce moment-là, on a su pour Lucie. Lucie était autiste. Et je suis aussi maman de Andrew, mon troisième. Lui, il a 3 ans. Andrew aussi a quelques difficultés à l'école. Lui aussi, il part à la maternelle normale, école normale. Donc, qui présente parfois des signes, mais on attend encore par rapport à sa santé. Et voilà. Mais ici, je peux vous dire que les enfants sont très épanouis. Joshua a été diagnostiqué autiste à l'âge de 4 ans. Et à partir de là, la bataille du combattant a commencé. Et donc, il a été à l'école maternelle normale, mais toujours, il y avait besoin de plus d'encadrement, si on veut. La chance qu'il a eue, lui, c'est qu'il a été bien encadré dans son école, mais pas spécialement avec les outils nécessaires. Alors, déjà, kan li ti à la maternelle, ça veut dire jusqu'à 5 ans, li ti ankor pe port kous. Et maintenant, depi ki li rant lekol isi, quand il a commencé même, après même 6 mois, li koumans aret met kous. Et aussi, seki bizin bien fer resortir, c'est que tout ce qui fait à l'école, ena une prise en charge aussi à la maison. À la maison et avec les thérapeutes. Donc, c'est pas enn zafer izole, c'est pas que l'école. Mais lekol, li donn le guidelines ki nou kapav fer, koman zot fer, ki kiksoz ki zot fer, ki bann aktivite. Et avek tou sa bann aktivite ki linn fer lekol la osi, linn koumans inpe sosialize, linn koumans inpe interagir avek lezot. Savedir li pe kapav aksepte ki ena lezot ki avek li, ki pre avek li, ki atrap so lame, tout ce qui est toucher, tout ce qui est physique, le contact physique ki avan li pa ti ena. A Autisme Maurice, zot osi ena bann aktivite interesan ki zot organize. Alors, les activités que nous faisons, par exemple, les mercredis, les enfants partent pour Zumba. Parce que nos enfants aiment bien danser, ils aiment bien chanter. Alors, on fait Zumba. Bientôt, nous allons commencer la natation. Nous avons la secrétaire de l'association qui est partie en Pologne cette année-ci et qui est devenue, il faut dire, un coach maintenant. On va commencer à initier nos enfants très bientôt, avant la fin de cette année-ci. Et l'année dernière aussi, on a fait de la musique. Et cette année-ci aussi, on a commencé les classes de théâtre. Et le grand projet de cette année-ci, c'est de fêter dignement nos 15 ans chez Autisme Maurice. Et dites-vous bien que là, nous montons une comédie musicale. Nous allons retrouver nos élèves autistes sur scène, nos éducateurs, les parents, les membres du comité. Et ce sera pour le mois de novembre cette année-ci. Tou ONG zwe enn rol krisial dan nou ti zil kot bizin. Zot pe amenn enn soutien e Autisme Maurice se enn de bann exanp. Kot nou pe ofer lespwar e transform lavi bann zanfan otis. E zot fami. E zot fami. Autisme Maurice.